Iwayuni yarjitam kufakashan od araq sawlaq dikanan wiyunish qarkanan. Shulguy maktaw. Shaqaru ama shalamag zinadal, shatakh ama shafalman zinadal. Shtay warjun zinad kudalı varshugu ul. Вацаган выходок дар хоржим бару тамажонут. Ма абун важак дар штыр варжак уйжарда хисава. Банадзе иш ай вадан олдай дар та театран. Ем кушчатан я алы варшчиш удонан шепатандар. Шайрак та бинонтан ама шувалаттан. Удон тайн сыппарышты. Куда хашы алса улдар. Жену бираш валонжен мад ама актриса ован. Уйдар вам самадиша акаша. Фала кайкой канан уй абуну маважа гмайняхи бафаршам. Анкалма такашан сарикат римама. Анкалдан арбазди як ахтакаран кошан. Рима, вида марахиш да хоржахай. Кадахшиш гон ману даунд. Алы бона гашнам со арбат да хоржахай. Кад бахатсада дварах канон. Танк забах тахт. Тахцыт. Мажарда дарынам ахшыш гоны юманам манжагам тынг фанда дема фем балан. Аман калма каштан на абуна фем балан. Эштер бужник дын жаган манама даравды штата кофейнен вот сызабахадам тадам ишештай код бира саваржыш бира варжыш кайрбах он шудона уй барагу. Уй сагай даравты жмалы важа житар тынг бира варжын масам катаритар тынг жардяга фен калма кашын. Абун ташушак нахаштакан зыштам дема. Магашка самадиша гадай магда. Ардабундар екут жахтон фацаджи даруман ама мама катаритар дишак факаша кудиш баю канан кушт ай взинад ама швалатима архайд. Олдайдар табира швалонжин мат квайвод. Жену уй Рима. Ир куд жагон жену ир декайраны мат таудон артана артасаджинзы. Ама рашулд мат кайнақу. Мат алых жондар рашулду фалама аив квай. Ати бакаштают уйта ноджи ахшишгондар лапутан фулдар лапутан. Махиштер лапуафта фажагы. Ортадам моментам каздар лапуафта жахта. Ортадам алигандам сыргу мади. Можган маштар гуннада. Ома уй куттар гундару. Кашма сарса унар хиштарл. Хиштарл сыппардашажы. Каштарл фарашт. Чежит дар фафан дагер олдайдар каштар чежкафта фажгы. Мама сома забах мана аргатта кайдарын сахам зауматта балха каната хер фафан самай Аргондар хожон. Ода на профессидар расшухт кунавай сцена варжа расшухда там мидагай кут дауд расшухтна авто атиба каштейдар. Ода ма шархи саучу налгойма гуйдар расшухт шулгойма кау кут фажаган стафарш мадам касы шулгоймаги уйдам давану дасашкомна ма дажарда курая от тиба каштай дарузана расшухт штай О майер автык фажаган шулгойма гудидина джахожан амаям сасаштангашиш автовая. Умагашка жаганишама да хорш кухта. Я сам он тафасида бону южаган кут жагон. Мада форшка кан. Не свалшушек канамна. О. Жагани ода. Ама мада вот гцлафта афаршода. Чижона ай фарштану фала нар дугахаму ама косметология, медицина, эстетика он хошта. Удон авто парахачишта ама собирата пайда кананс. Да чепатер мема сразу зашта хорш айв харшконд ама сашкомайдар айв шылгоймак. Аргон. Да сотку дваржин сафта. Шпайда канаш наркон медицинае. Рашухдина да фараштай. Нормана ма штай мама автакаши хсауда кудайратта ул куш ома
دخيمة جيل يكار دخيمة جيل عادي ما يكار كباسوا ود قامة يكار باسوا تي خرجدر يوجدوا ود نرتشجت كدم خجونشت وما جردم تنجنسوا ما فرشت من عيشته ومن ما سما خوتشت سما ما هاوي ما جردم تنجنسوا اشتي سشتنجاشتر ودي شاخم артистка Адамон артистка, ама якар басиди, ама ясашты таудышты, авто жардама зауга, штай сфанды сидар даран разур, сымада бамбар штайд, мады аткота, уйфашты ясашты та айифта, ама сыма мана ши дурай конт сымауди, сыма манал бамбар, мама ахман карым таудиш, сыма манал бамбар, зан автомам кашты, усы шылгуй маг. Ер махисандар мачыштаман арах фажаган, сыманы дам боллаг, дасашты боллаг, хайдам ай, уйдам айив, мама нафанды, нама фанды. Ер мафыдандар ахам сашты тауди, ама штабын тон тынг мафыды хужандан. Ама манафанды самай, ер махи куттарайивон, на ежонын, ер дашажы фашта сузани фала абунта автом кашысыман махимана бавналзынан эстетикон ухдавай. Харжараджи ма сашт архасад аросивай цитатайл ма автажахта нанхаш магашка ома синка нуткай бажарондышты твул бирата мусамонд навайе. Ама илквақуды канай авта арф ардабон сашты такой дарнешкоттай عارف القاعدة كنا وده سجى درافته ونرتك سال مساله دي ماجي أصلاً شيء سجدوني ما أرجوني عايف خرج كوندرا شوخت فشيفد فلا وتسجن أسرق آدمان شا على أنت الدلدر ويش صار دوج وده صار دنفته أكتريسة تهير عقد كنامنا أما ماخ إيرون تياتر نخيشتر فلتر كاتشن أكتريسة شخيايفن كوباي داينا ويود كدزاني هير سامان شخي خجندر نالزشت وده ألف فلتر داريش أكتريسة أما كس فلتر ده ومقامة كده أفتما يواي أما نم يوغر كارجن أكتريسة كويرا وادي ودر قدكوتون سبيكتاكل تي إيو قاجت كارجن شلقوي ماجي أفاشي كدنا ردين والزقون جاربنا دنرما أرجون فلا دبا قدي أسرق آدي ماجي شورة دخي ولشكنن ويتافت سجن دومتا جون داخشتر آيفن جندي ومن مكارجن آدم ودون صارت خشدر فيت خشدر يبان برشتوي ويودي روك بيسة ير أفاشي شورة تديش روك شلقوي ماجي شورة فلا راش نجاحتون روك شلقوي ماغنا ودي قاجناي ودي روك فلا ندقاي تاودي رشكار او رشتما شلقوي ماغ أما أفرتاي رежиссер царят и Валера أما فتساك كشنكو بايت ناود جغدهير أج رجون якар шулгуй мак штай автом кажется театр макубасон вот فتساك гвал райдайзенан махи карат кажен фала акуды такоттон ама спектакль та каждый налсаус спектакль шванты кажебек Ома бирама чиуаржа амгарташтам ама мун вейтинг бахашкот штай бит ата Роберт жагын хер Роберт хер кудай куд васы интонация кудай Шарон ама дам низқау дажардыл арлаункан чикалайна уди ахам жарон душты жагын уди одадам хазарма сумайлақудыкан إيشت أرقدكن كمدة يرش واللونكو توي وات كيفيت تاي كانت دخي بابو وتا أرقدتكن ما أفتما يفرشت مي مشورة ينرد جيتها سما قلت لي درجرون دوشتن أفتما فكشي ويوخاتو من ما فدماد ما قولون وارشت كوتا واتساقنو من ومقشكما فاندرزاغ да гудиш мафдамат амаждар бира варштон фандер жарын штай автобытты тамын юшкут амажахтай ма симпатичный чешгужак ма
فلدر يما مفدما ديما كيوتن ويتخي بتسجن كاشتنم أما بيرق يشتون أو مخيمة يشتون ما سما إنتا إنتجت ودشت راجع جن منو دي أرتخورت شارن در تشجق وما ودون شرن درس در قد توديش من تا إن خج فندديش ومن ما راج مرات تو مузыкалон школама در айвад школама أما هم تا قدي بون يو دو ورتا شاخات فورتبيانو يسغدن أما ما أرخ ما فنددي تشجتي ما قاجن فلا يجتون نير أبون كنا شاخر كنون رايشوم تام شرافت قدروات سنجق أما ما نفنددي سمي ما خرجنك مشتكنا تنجزب خرجنك قالوات زري ما خريتونا ما دخجنا يوارشتون خزار دريشتي وكخورتان ود ومن دري واخشتون كافيت يشتي زبخاتين كوديشت أفتا بيري وارشتون ما مغشك كوم مغشتن ير أبون كاقود كنن منا مسود كدشت شخي كدارنسنا ميما آخر جنجتيما ود آخم خاتسك راخشتون ما كوم مغش والونتن ردبون جاختا خيشتر تكوي أما أجدر رغبة في باينوي ما مغش كم يمش راجوزنا خيشتر تيما چي قومل كوتا ما تفدي ولدايو ما خيشتر تناناتا داداتا ودوني ما چي ودي ودون كتر سما وجاو در جوندل خشتوينز ماما أفتا فكشة يرد در ودوني دنا ما يدخدك در نبافي بايتاي وما إنتي خيسان كوتاي ودون كتر روبزينات سنفل در خدسا كوتانا كما قاجون كميشتا دتا سولدر قد كوتاي وما من مشر دلما ماروازون قد ممكش أفتا نردر وسقد تلخشتا سماي دساشكون واشغدق سماي سكشت كنشوي روايا خورج أما دساشتن بخشن ما باقوا فندما ير أرج ما بايد دون كوشن شوالت درب داون دونه مузыкалон راجع مدكي أما نم يشت رافدشت كويه ود ما افتفى فند أما شوالت كد رشوختر كد عيفتر كد زبختر راجارو كد زبختر كافوي أما في روح كان نالصدر ودونن بايدا تشير خشة يود أفتيتر هيل فقد كان ومن ما ودكد كنني مها قد تاجك باسواي ود دبونو نو ودري كروما خشن قوي وما سفندق التاج الدرد إن تلقد كنش دخي بايدا يلنا ويتاو بتسجنو ما هير شغل هير سدر ما من جغزنن وديش رشتق ما جارت تنشن زخشفته أما يوس خورج دي خسايو باكشتام يوم ياجي فلا خزار ما كرباستن أخسامن آدمن بركاد زسمنا ودي after تنقبا فلاتن ما ويفشت جاختون وتسجن ويمنو هير تشي كوشو دونان سسرامبون بيرا ويتنجن كشتو جن أما كمان وايه ودونان جهن وسرامبون بيرا أما دار كوشود فلا مننتا أخشجون زينات أرخاشتا أما خش خرجرج نيتشي جون نلقدرينا جون جارن أرغوان ما من يجخ ما جرده ما تنكسوا أخساز ناغورن اشتي سما نيكو باسا غورزنن أرغوان فلا ما جرده ما تنكسوا أما ده سباكوتا وسفنداغل سرا وادافتم يبامبرشتاي من فندور ده ماسونا ما ومجارن تكاي جغزنن كوازن كودي ود شوالتي مازدشتم أرغوان ما أما ز بيرا قلشتاي جاردشتا أما ز يو
چی جارجی چشگو من نوادی مغرب ما جان هیرا دومک فکشین کدن نوای نایجونن این تایبان برشتوی وینه فلا ناینوادیو سچشگن هیر ارغوام آدم کواسه و زقوام و آلسدر کد خوش درو افتنه اشتای من جارگه کوفکن سویتا ویتا سمشای راگ در و یکس در رشتگ اما وی راشت کنه جارا اما راشت جارگ زکنه قچا ود کرزی خیسن کنز دو بون راست جوی مجردل بادرتون اما باستن شاوجی ما مجرن تنگ مفند کدوم فکشو مدام سخداوی اما جرن منام قشتون چیز تا کد جاردشته اما افتم کشس ما بونسن و باخوش کنن اما دام تاب و افشی مختا دخوشت تکوا گورم جرگه مهیر آلخ سابون در آسون راجه اما آجارن تشوشك خبرتي يوشقر كود داينا اما ردبون جاخته يبرشتا كوتيما نلاقافته كوشن دام زبايدته جاغن كوش كزنا كان فلما افتم جردل واش جردل اما يكوباجو ناوت دن سابر زوابراتsa نيسو دفاش راحتسنا ну ما جريت سيش نا بجرت خينا جاختون وما يردو دجردو وردم الفاشتا ويدر الفاشه ارغوان ما نا ويتانا افتم فجر ما تخيد ريشت جاهم دخدك وما دور نقده وينا ويدر ورن فلاي ويتا اندر خجون ورن يرساش نخاش كنم صادر خات دنخاش اي قشتي شوالت دجاك وي دخزار سبار إنما رفداون دون كوشن رايدت تاي ممتان نوجي فلدر ارتكاك تا أرغوان ما باست أما تاوم در شوالت كويما شوالتي ما باجات تاوم كوشكايا شوالون دن ممغشك صدران آخر آتكنا هير شوالون تخيبت سجند آلس درباكنين وما قتل كوتنا تر يو شخ أرامبرت كوتون قتل شوالتنا ما خدا قتل وفق أرامبرت سيو كوتون أما فندري ساختون ودونن تاسدر آمتون أما مم خورش قشتوي ما جردما ما ها بيرا وارجن شوالت شتي شوالوني خجدر هير آسدوني مها أما ما يقرأهم شو شق نخشتك أنا ود ما ده آفرشون نرما دبينون تام كنا ماركفتاي كوريناك تشش كوتا يوتر دفند دي بيرش والونجن بينون تدن كدوا أفيك الطرف تراواد هير السفارش تمام نيتشي مرات ما خيفان دي ومن ما تشكالاي نخدك در تايشتم اشتي على минуттар намищи уди нахарафарта каната ما فدف شمر صوت يوما رجدشتم يوما شرديو أسدشتم كشك بالقار ما فدف شمر ما ومتا فونس شبلون ما خرتايا أما يوم كتر يوما رجدشتم أما أفتكاش سما ماخ خزار در آل خاطر بيرش فلتوزني أبون قاقن جغوني نخي مسبار شفلون فلا شفلت بيرا سوغنم ني سمدر ومنما والفارش تشيشو دونن كأترشتما ويتخي نجونن أف أفي آدم واجه قوات درك أتر سون رايد آدم واجه قوات درك أتر سون رايد توي راجدريو هيرچي كلايدر يدوار نيچيخ كتا نر айражма نتصدشتم أما خوين نشخكتم أما شدوارخ كت مجمع مناديج مدام نردام على در دوارخ كنغا كنا راجدر تاهير ماخما خريناجي وكنودي نماد كشت نفد كشت فدماد نفدماد
دريو عارخاس دي كشك بالقار ما يخيش در فرتما أما يو خريناك كنا ودي وديوش خكتم باوادشتم و تسقول تروزة أما نيو وي آخرن كوتا كنا تاوي كدم درجي مودوم ماخ مخورت كتر صارت أندر خجون ديش أبونو أندر خجون ما دجردم فلدر كسرت سوا ودرش تجي في نرتك ما نرتك خورزينة تتافل دريش نرتك خورزينة تفلدريش فالله وسقر مود زيناد ناليش نما مقشك ناليش آدم كرزي مسشتي كاشتشتا ودا آل كما دريش يخي программа أما وس فنداغل سوا فلا يوم يقطك ناليش بيرا يوم يقطك وما من يوم يشتباكنم يرجعم كجاي دشخاغندر يشتي يومش كنم ودلاق دكانزني أما شراجو زني فينا ويدن مبون جغنو كرزيو واتسغنا افتدر نالو وندنس آدم دوان وي جنوية تنگ جنوية ير دخد كد أرجوم ده عادي ماغنا خودا قلزق دجردي كد ماشتي شو تريبا تسجن نراف ديش سنة فلا خود غيراكش سنة عادي ماغما إن تندر أفتا أنقل فيش أما كدارخ فيش فدنقل أرجع مل سعودي سدر قطاق من بافز أخشتوي أما ما أفتكاش سمية شخدك درجونا سقطاق جوزنيش بيرا فجيلانتا مخيبون يونغينا باوزنيش فلا يا أفتش كودون أما مخدك أنا ودوني ما جاغن ватсагам من жагзышты ай мана сахор чежик да бужник да ныштыр бужник да фала фаштагма автора од мадам да ходак дамай сама бакутай хирдам ман та сау на фарштай шта ахамадай магден ама мен афта кужагай манай шканын кавы waday أنا يشكي خشين ودا أجافتا قد كنن كد وي منن جاختا كداي ما باربا كوت داود أج وما سما قوامة سما يتخشن كن ما خدق قوامة شاراجون فلا افترا وادم أما يل تنك فمات كوت ونها هاي جان هير جغن سما ما قدي اشتاي من مما درافت عرق فجغ ал чи дердам ябын зехада гашур зани дахи дам раш масама тарыш хер баваз дамын яхи мантарах фафанд ишкейс шарлахасон хер кужонон ама бавхартоя адай манji бавхартой фала у якагнау вад қама мабон куду фаштагма тафажан хер жаган саман қуди ватсаган нақуди فلا مخيسان السوندر وي رابون درج كد ماشت شارتون سقط داغل منا كي تخير ازرتون ودر هيرمن ابون وس قطا كو جاغوي ودر كدشكوتون افتايش نوغي تاي افتا باكنزنن ومن مجر ده افتاو كتر جاغ на юмаяк жонгатей и вафта жахта я нахашта мажардай бажадышта вождан зинад нартака бират адыл зинадыл намайнс ама дасы саура кутай дървацага нафта вай да балакат кутай да хи вождан и равдыштай фала бажата куттар фаштажаттар бната سارده آخم ساوتی ما من وجدان زیناد کیش کودتون آرخشم بالش. آرمش دخیول نفلا این تام کشکه دار. این تام کشکه. وجدان آدم بیرایش ولدای در ایران تئاتر. ماخما الله اکتور در رایش. آخم زب خادم تنامیش آخم وجدان آدم. جغم س جنزينة تبافج شتون يرون تياتر وما مجرد كنت فرشت بيرا خدته واتساقن أمبلدي أما آسو يرون تياتر فلاف تاقود كان سزب خادم تزيش سخور جادم زيش
шамидуни кут каждыгу важдан адам. Вацаган юдома у романс ирон театрдыр. Сама юдони ма кушон, удон ойма фаршма, ажон, шема. Амадан машта Сауди. Машт Сауди. Качушек навод. Сфандыкуавыттыр ирон театр коллектива жнамайн хибинонтыл. Ама бинонтай нхашыттама Ничи хаша. Куничи хаша ваду заниш хождар. Манама каразиан хатыр канын қавы. Ватсаган райшомыждар фарадизанан, наяжонын. Архайзыштам самай ма фарадиюн фала арах ваима мажарда тынк фариши. Ама та нхатыр канын, ама саундартыр. И надам тай ватсаганын баргадыр на баканыз, куджыммыныш куттуй. И нхаша, и та аргом. Маштын Сауди жага уйтхейдер дахамата жина фарштон, уманама маштыр адам каныныз. Ана вуд иште предметтен машнеш канзан. Дахина цавзанов лейбан барзана. Фала дажарды камай фариша. Ахам машт адам каныныз. Адам. Ама да уйтхейба фарштон. Вождан адаймаг машт никуш канзан. Кудай? Вождан адаймаг кодыканов цадждар сжагон, кужагон, ама и надаймаган та кудузани. Ома яжарда фариш зани вина. Вождан адаймаг та ома и вождану, ама хаш иши яхима. Штай кодыканы сжагон, ама камжагон. Олдайдар актер там, артистка там, вае автома жағам жағам актрисаны амайрат той забах роль. Даудар фандыди самай осы роль ақажай. Амайн осы раштагды қуама автомаканай сафанды хужайдар қуама жусы роль ақажуны жай умай хуждар ақажсынын. Фала нахатыркан ама раштванда год уй роль табира иш. Арсаузани даураштагдыр. Арах автор авае, ама ашта каулраса, доса актер тима, актриса тима кланах ашканай. Вот бирата жағзышты, ёс роль ма ақажын фандыди, фаламак ухана бафтыд, андар командар ираттуй. Ама кадми ягу мантаршынс, дыкак фадатман куна фаважағга. Жейна жонан театрник. Адай магай бажай. Осы рольта нақажытты. Ама дахисан иштыр қудыкын. Ма хафта ахыркото щукине номал училище. Театр ма кон қалма кашуты. Манама рат занима бады нама бад. Дахадак дахисан иштыр қудыкын. Ма ахма иш наукун библиотека. Кам важен сбира актерта, актрисаты. Қашт канай, кана машт канай дахисан. И осы роль нақажыттан жага. Фалтау дахисан. Касы роль сау дажардама. Умайма дахисан шура тышкан. Амазы моноспектакль шкан чидын жалзанина. Фалама хафта шахурштам. Ама ахощину режиссер, ахощину аллахатыр ражамонак намындатты. Дахадак дахисан иштыр кутыкан. Дахадак уманыма дахи инструмент дида. Фаланам иш юқан зинат. Кушын наваржам. Кушын қавы дахиул. Хер аж усымашт махима дархашын. Афтава има жан. Хер манасы шура тылба кушин. Асым завгата шахур канин. Фала тама иннер дамахашы. Ома хазары күшт. Шываллатты күшт. Бира сарою мана нижой. Иннер дам ахашы. Куд жағыма фанды жоныш. Афтама фанды самай алла актрисан даруа. Хазары ахуш ганжита. Ома хиуаттана. Абаба. Вала хоршт. Я мышт ахам бира кудвана. Ама чидардын
жағам харина каны чидерден шываллаттам кашы хахам ахошкан жита кудой. Ама гыцыл да хадак да хибар кудвай. О, ю гыцыл. Юбон жағам дуа шахаты фылдармана қау. Дуа шахаты махи бар. Ама басу чингута байгумкан. Ама да сфанды дуа шахаты уй сашу. Амонд. Ама да на программа ирайдя дарумана фар, что он жену, актриса, мад, ама овщин вовындыр. Мама гашка жену. И шахам мадал тадар жағзыштам. Бир афта увадынау. Шываллатта шахадак, уй яхадак. Удон карты ай кушты. Ода хер жағам байгом коттой бира секцитена, спортыдар, анавидар хер саш секцита иш шываллаттан, ама равналанта. Ама куда хер да шываллон хазар бадат. Уй куду. Ати карты яну вас чидер таварта кушина шываллон. Жонын зинатта ише. Ама райшо мысы шываллон секцима чик сау уй лаг забах Як ухишты бавцан. Як ухишты бавцан, ама асыла пута жалзане, хер уй таманай самай хуждару. Уманама уй яхивыл кушта. Шываллоны та шахурканын қауы гыццылай я кунисауыл котфажағанс нахасын канай. Оду уйфашта жену. Ама хиштар тахшандар афтанау. Хиштар тахшандар афтау. Ма хиштар тудар каттар Шываллатта удышты. Ардабун театры коеш коттай Рим, ама анаба фаршканай вацыган бира ташражу заштамема фала уйма кодова. Таганка и театр, Юрий Любимов театр, манан коттар хибари аварду. Я амважад, сыть актер-то злакат, канан самакушанс, я репертуар, бира самайдарта, я курохон ража амона Юрий Любимов. Да уса амонт фаси, ама даван уй вуд дафацак куштабанат. Дафацак. Коджантей бафта дидак уха масалк апхан шарта ахашта, ул бацаган бира назурзыштам. Удиш салдар фалварана, салдар капхана, ама бира адеймактейк атарганга бажатта да ама ивадеймак. Бира тей дуа. Мамагашка уен терсинаду. Юрий Любимов театр мабахаун. Уй шкохцинат шхона ниш. Фаламанахашандару. А ви пайда авчурата. Ардабун тажахтай театр ярмабун жагыннау вацаганама алы спектакльдар архайш. No. Иудува аппанфылдар артароля. Саманафтавай. Аштар репертуар саунайш театран. Ирштоныдар иунагу. Ирштоныдар любимого театра амважадал шавараниш. Автонагацал республикой. Ажжазына нафта. Ама уад удиш андарраштаг. Андарраштаг удиш. Мабоннау жағын автама уад актер таудышты курдячындар, кана кончындар, кана ша профессия филдар варштой. А бондар намиш тын курдячин. Фалана сыдарна қау, на ежонын. Ама сау. Умана маудонынам та бажадышта. Нардар иш Фаута Николова ранрашт мабамбаруд. Нардар иш тын курдячин актер-та, актриса-та, нардар варжам на театр. Фала воды кары актер-та кудбаку да той адам. Нартака йосы амважадма самадар гашкана хижам. Вот интернет наудиш. Нар бира адам-та бончай вижерма баденс интернет, инстаграмы кашынс. Ама сам уйбарс кудай жагон. Усырашта гудиш. Театр масадышты, да? Театр мафылдар садышты. Эр арах вайына, ама интернет трафыштани. Эр ма абон ма актериш,
мана раджи савара сызабах актер таудиш абун та камасавам жага ама я жая фаршто мама фашта хатка дут театр ама дам Аждара. фанташа жрашма Кана ныр актер тай кайжоныш. фалан Жагмаса. аж сфандедер жағынвый ама ишнам тын курдячын фашиват. Маха актерта ал чидер зу афта қайтар каттариттер ер квасаунс мах коллектив ана фыцак бынат никушаунс. Ол дайдар та трагедия. Ама ер ишнам спектакль каждык хазар. Сал премьерайшта. Ода хер кудиш жағанама абон актер налиш кана спектакль налиш ишнам фалана қауы аххуш. Репертуары кой канан райды там, амахсай кой. Амама жардылырла уд и в спектакль каждый шелгой маг. Мамагашка да ондарда жарды ктар хибары варду хисан аргын каныш. Я медиш савару шелгой мага випайдаш каждыги. Я хиул ферваши дик тфажан сафта, а мы ничего алкава. А мы нерсардма нервлбона сардма ко аждахам вот шражу знамема авина. Адам нартака каразима ахсайса штейкашинс. Адам шываллаттадар каразима. Вот тарона. Уй мажардама насавы авто ахсайса штейкашинс. Вай автодар ишахам бинонтана, ама жанма саунс магур фала уси жанма насаузани фала мана бонжин там асаузани штайма сау фақуд канан бонжин там юбулдар бирах саваранс. Автоно вот нажонан автота зура ничего авиной фала бонжин анадавах сайдар бонжину. Фалтауай варта ябун каманнау. Ама саманафта айфта. Саманафта айфта. Ой, вот это кумбарика мах. Самафта айфта. Штей маса улфақуды канан уйдармам. Адай маджмиттуни мам каттариттар диша каша. Ирада бунда хадагна жахтай ома фалтау бонжины фадала саузнан. Ажна камайдарт иша хамадам. Фала уси ураштаг ахош саба қудижага канаишта қармуд нахаш. Вот та хума тагдыр чио. Удон марбаса унс. Витарашты. Ережахтай. Ома да фарш мараб арбалаун, балак катканан. Фалман нахаш феқушан. Вот юртам фала ишкайсашт дахирав дишананта иннардам. Мажардама уйнасу. Мажардама дартын. Ми комкома дарфажан мамлук айнаханом шпатти. Ажимада асисардва акагништамна. Матай дахадак даражахтай хаткай адей маг ақдыкана маваждите дарчи дартафта фажанс. Усраштаг нарай гуртан. Усраштаг нарай. Ярд дахиса яфта фажагыш ишко. Ишко фажагын арах фажагын. Абон қавы тыңқатта ховын тыңг авта камсратунай. Фала ваттар шайрагдар умид дуни. Йой курнадамай ама сафандук каной ваттар гыцылақу дыкан хер мамид дуни уй фашта махадаг махима кудба карстынан. Махадаг юнагай бажаттан ама авта мамагашка алладай мактар куду тафакканына хер кудба кудтун ама я сама бакуттун. Юнагай кубажай от қуама жағай дахисай вай дахисан қуама жағай бужнак схождан автакай бакутон авжаркутакай на бакутоно фалакашеш рим ер д дахи инатан кудлавар канаш да қармуд зина, да мид булхуд, азухтар мид булхуда агваеш. Ажей жонан ордабун на ашайттай омая кувунай нясадый маган фалман нахашей дарба хуш канзанан, одай на бавгау канаш. Фала
دخيردم در يوينك عارش أما جغم دو أخش قوة أرخندق جردي واسارة دا أما دا إشكي خش جردي قارم قوة ود راجننس آخا مادم أفيدل سارد إنردم فجيلة خساون تابو فشتاقرشتك كما باقا ويشتخش وما جردي غداوي ود مشولت هير أتيك وين جغم كشتي تا تياتر ود أجايم بارن يوسقارم زينات من نيچي راتسني نيچي من باخوتسن خلاقيتما فلما شبلت هي ريجاختون منا فتزاق مم كسفرش دارتاي شبلتنا بيرس سمواجش او سشتي سمكش ومن من جرده بعد تابزشت شبلت هير خزار مكو باسون مفيروخ فيه ومن ما شبلون دكر باقة بشكنا يجرتا توخ ويو أول أما أشكي مفني كانن باخاطر كنت شغل يقول ما هالفاشاتم بلوتنا وما دش ولدتي تختاريششنا تختنو دون دتنس ودون من دتنس منا تيو كدوي دوا باجرنا يو ما профессии إن ما بينون تام شولت ير ودا كدي تخون да навштачиу ما نفشتا واتسجن نفلا ما نفشتا وشولت تفد ومن ما ويكون بافندا ود يا خم إنرجيا ميشنا أما سقطا غني سراوازن سفندك قانون ودر ما بريتشوس قدر نراوازن نيس مراوازني يا خم إنرجيا وده ده شخير دقيدر ويتخيف كوتا تخشنا داي ماغو بعدين ده جرد تاسم يبالخ التاريم ريجون любимого театра كوتا واتم رباز دي مدن جاختا باقتا كنم جوغا رشتاق من نيدر جاختا افتدر مازبودي ام غطن راتا بندر رشتاق دام مني بيرقد تدام زنقا وما آساوم چن زخشف شارج زشتا مو فشتا نوغا يراسا زشتا ماما ير افتشاجة شراجدن اما افتشاجة چن زخشف آراجا ماما سغدا ماما كافم فلادن دا جرده تاسا يبالختا وتر چرگل بیراز ورجتا وینا دتا کتری تر افتا قلزگ ما آیف چجتا بیرا تجرده مفسونس وسرشتا گج بیرا وارشتون آیواد والدايدر هير театр мама курайштой на Таганке вот театрит мама нис ходи штай шукины номал училищейдер авто баваржин кананс профессина ама жаганишима фанатизм о фанатизм осы профессии дам фанатку навай вот там за даванис кушти жага ама аж тынг бира варштон оду дар авто котон жаган ватсаган аж ни курса узнанчин зыдар кышма о авто хоржыма да фашма фаси мама машара жон ба вахта югатса фалай ватер неш каркоте да жардатын самай балхатта самаймын балхатта мажарда мах кудай бажон гаштам уйдар разурон бажонга на котой ومن يمادخو من أنت مفد خوي تشرك أو ما أباري بجونغ كوتوي أو بانو مختوي خانومات ما خانومات بيرش أو أما يفتساقي كوفيتون التري بامبرشتون مجرد مسونا واتساقن نلقوي ماك منا كنت فجغن ستيرجن جغا وي بافي بايتون واي تاختر يوسرشتك مرايشتوي театр на Таганке амаднафта жага ман фанды самай хиваттима абадат ама ашта агдаута ажышканзынан ама фыш аргавшта уймашпы но ардымшыдышты о уй шардыгонути ама хиват ердамда кайфанды удома дам шеппат мада разур
أما أرم برتكوت أون خيوت ركشوتنا أفتح كتراوات ودار كشوتر قوة أما أنا دونا بالما علاشتا بيرا يودشتم تنك بيرا أيتا يمكاجي وديش يونجي أشتي يفد يماد خوتشي نباجونغا كوتا وي أما راجعي ماما دجرد مدر فسدي أرجونشرك درنالوتن أشتي سدي ساش مصدي نا يشغسنا أما خوش شلقوي ما جي كاري فرشدني ماما دجرد مدر فسدي أشتي جغنيش ماما خيجرد مدر فسدي بامبرشتوني آسن الگوی ماگی مایش فنداغل سون بینونت أما وتر أنا قد جنجا نفهم عادي ماجير بينونت أراج نفند كنا شتى صار دمي دقدر عادي ماج ما ويا سافر درميني وجتا أما ودون فاقورن وتسجن كمدر دنر نلقوي مكتن نرسكارده نلقوي مكت دو مجشك سافر ميني وجتا الخشت قاموي زورجا بيرنا فلا قطاقي أو قطاقتي إير ما شغلت فد أخم وزورجا بيرنا كنا ما زوراقنا وقوما كفينن أفتش آخردن خزار ما بيرا أبندرنا زور وما كقواود أندر منا إنت أنيكدوت تزورن كد باي دانس ما والله خجونا وقوما كتا فلا فلدر قطاقي يبديش وما سقدر دن نفشونه نفش منو شغلت تدر شفدي ترشنس أو ما كنت ترشنس أج ما بونو ما أج يوس قديات جغزنا فونس خاتنا أرتا فونس خات فت كجغا وات واي تاختر كوندر سوا فت دام شجت فلدر وارجنس أفتو فد واجال أوما مناش باتما قبوتما باتا بيرا وارجن فد نا فد خيو خسكنا فد جغزني أما كوندر سوزني كونر سوا ود قد تخيزور فلا منا أربعة قبش كندش فلوني أخم قمني أخم أما جنود جنوية ماما خيفا كونيشت درسن فاقدنا درسن فاقدنا أما ير كوان برد ويود بينون تي أمبارنا يشولتي ما أرختر ويش دوني ما فولدر وتودون أرختر سمايفا فرشنس نر خيشتر تولداي در وسكار باس دشت أما سم سارت سمدي شاك كشه أما سارد سولدر فين بالانس خزار مرباسونز أما مات فدي دار ترماير كي بافر شوي نو دوني خشتك دردنشيو أما ويا أفتا مدى سميدر آفرشنس سارد فجيلانتي چجتا آفرشنس هير كيف يقوشنس أميني كرايشن ود جونيا أجدر مشكوي آخر كوتون أما ميما آن خشتكنا دتاكد قد كنش أغا هير جغم وديش آخم رشتك أما إن ماشت كوتو هير قتل چج قوفغا أساقار تيست كم درن سدر ماشتش كوتو ما تمام مربازرتا أجدر نافتش كنون جغم ماكو باكن وازا يخي باري واز أما خصاو باري واز ده خدق ده قطا كان دارتر كنت خشدرو باخود اشتي مشتجغن ماكا مكان والدايدر مشكوي تا ماخش ولتن جنو هير سنبخشم جنو آدم درندر خجونشت واجالدر أما جغن ماكوش كان ماشت فلا وازا يخي بار أما ممش زور كد غنغو مخي كد دارون هاي من افتجاختا ويتا من افتراكوتا ويتا من افتجاختا ما ينيكو جاختون عمينة درمايني افتبا كان جاغا نا ومن ما ويفشتا يخدك في الدرماشت كان زني ما يسمن قوة
Каштар чирктасыма яхадактар жончину Самира. Манандар ма жонт басамоны. Нарадудишевалы. Каштар. Мадын савар жон басамоны ержахтай фалы. Хер араджи бажар удыштым. Ама сыдарыл ханын мадын уйгана гафта. Ты там уйнады. Римай хужандамды. Ажа шырхтын. Шырхтын. Мажанна амахоу маманафта. Мама дахирашна равдыштай. Дықуама жақтайш. О, аждан. Фиттай. Фалуй алхат рафта вайе. Алхатна вайе. Иваю хадман вайе. Ахшыш гондар ома. Ватсаган. Алсамай тараш гау. Мавала дараш кудва. Манара шутку вайин. Ирмыз чифандыдар кубажуна абон жағамна. Одман узанехшыш гон мажазанан. О! Фала бажар ма кудай раваямна. Тағдай. Уйдар мазишна. Мадама мады дахирашна дарш. Сыфанды хожыквай ваттардам қуама жағай. О! Аж уйдан. Аж артисткадан жағка. Ардебон швала такой канан райда там, уйражма тазар там сарды фажилантыл, не? Ама дахадай дарбафи пайтай, и у фалтарай, и на фалтарма, ашта седима, Адам Иванс. Ама дахадай дарай жахтай, саш уаждан дар шабрдар, ама хождарай дахи дарай автовацаган, савар дар вавар тажын дарвая. Нарда дахадай гмад, лапута дар, чижатан дар. Кутсаш комыл канан қауы афта, раштыр жағайта, дыса кут комыл каныш, самай нарадуджа, и вайухат адам каразима бирағысыштай конфакашынс. Сүйеш ушак канам, самай адай магай бажайой. Рдабуны гыцыл жағтай, шқаркуттай, машт-машкан. Машт-машкан, о. Ма юхат фафашмон канан, малапу даруди, Дуа даш аж задає арваштон машкома хоккейной командой на крылья советов. А моя шевартой футзак пятеркой центральный нападающий. Фалаю штыртама жахта, оймын авто жахта, аймын авто жахта, матайн майын мах жахтам дымасы зур. И усырыштык масы зур жағын нақуди. Херай абонайым барын масы зур жағын нақуди фала. Дыдар зур. Оманыма спорт волдайдар ахам командая. Қуама уай читых чындару. Афтит қару яна фала маралу нығдауайдар. Азашком қуама уай, азашком. Ма касыдар раштык қоди жағын андар хожон. Фала неш фарашта маждарна, яфыттарна, ама абон уалиш нахима. Нахада гайракот там. Уманыма каштанам жыны нуди. Фала лапуяна жафта Никол жалзанан. Шабыр масыш сур. Уйда кутсава удударяфта. Уманыма спорты афтау. Спорты. А майнарда жардама хашыш? Тынк. Ахам тынк. Я тренер майн мафыны дарфинын. Самая агуры. Лапуя хадак тас фажага. Лапуя хадак арди. Лапуя хадагу тынгын карт. Ер ябун баузани шавина, а на хоккее уй мабон жагыннау. Майугар шмахтар уй важардама хашу. Тод макат гананиш айван увасуавар. Ама фаштама хоккеем командама асаун. Раштақау саттанамау. Фалайн иннерді гайта фатаршын жағын хер яхам дуржарды күшуа, ама мақтар айкунал қауамна, ама афта ақуды кінін. Ваттар шайрагдыр су, адайма гай бажая, ави хорш хоккейсті шуа. Фалдар ваттар мамагашка доумашты мады анкаранты. Мады анкаранты, ама осы мады анкаранты дар юаю хат қуама, Херай жайна мажун касырышты қуама фахасын қауы. Фақауы гыцылыр уажалу. Ама уйфашты да сыфанды уйжақ. Фалашта
Да тавдай фархайшна. Йосы тавдай. О, манама шевалоны жын мажарда на урома. Ардабон жахтай швалы такой ман раздыштам умада хада комагашуттам. Да соттардах ехужан комагаш, кад мамкашан сафта. Фалама ердах екурқды канай высы шабибон тай амама сыкола да шабибон та камар виштай уй. Вот арахтар да жардыл сырлауы. Арахтар мажардыл арлауы айвады школа. Самадар. Айвады школа. Уманама фылдарыштаки омар виштон фортепиано, хор, фандыр, аштай хазарма. Хазары та мафыдымат. Мафыдымат. Фандырзагдак чиудиуй. Фандырзагдак чиудиуй. Арах мажардылы уй аралауы. Ахшав ю фней кот там ясуры. Ю булдар. Ю вата. Ама али жардар зартафта. Охцау забахай навадза. Хеон танин кайес итагаси дар забаханта. Маса нимайон райдайда. Номай номма. Номай номма мою афта май бафанештам. Номай номма. Умиш дищаджи арф философии. Алижа шевалонан зур яхиватта яхаштаджи тачишта, ама алижар шевалон усына хаштима, усынам тима кофунай канауат вот савран каран тайжардае. Варжон зинат. Варжон зинат хиваттан. Гаган абон та автодарваима дуа авшамары, кан авшамары ама хой соттар каразиза бахтар нафем барынс, нажонынс. Жмаса улақды канан арах, ер мамагашка дауан хиштар кара адам, кттар ачына мажына арғашты. Ацаган шема арах кайгутта уйтахай. Фала вуса адам куттар мамагашка арзай жончандару дашта. Каразиул ануваттар. Ама шекшан када ахругон наудышта ваттар қомыл куттой хорш фалтарта. Умана вдишан на ярджита, ама удонов хотав шмарта. Наруй фешафтам. Нарта каштарта жонд камай қуама ишой. Кайсын бана майни жонда монжитал. Гаган, телевизор, интернет. Фалдарта интернет. Вымажардама тынгнасава. Ер махшывалаттам каштартам телефонной. Ама дишкан сер клашыдам алкам самира драфтажа. Клашыдам алкама дариш мамадамнай. Ама манафанда сама интернет уйбар сраштаг рвита. Аштай хиштер фалтардар мабон жағынума абоны бабута дар андар хушонышты. Сарцыны ахам бира бар таратта. Мах бабута сыкушты, мах бабута кушка не кукутуйна, хазара удышты, ама фарну дону кухай сиди, абона бабута та кушка дарканыз, абона бабута фанды самай расшудой. Ама ивине кагдара? Куд? И укуштине кагдара? Кагдара. Автайнымаеш? Ажай автанымайын. Уманама шылгуймак автиптар хазары куа. Хазар бабу хазар ква вот усы хазар андар хужуну хазар иш бира куштата анавунга анавунга куштата штайзы бабуйтав ква хазары усы хазар андар хужуну махан гаган най масотан най фадымат ама юсыг давай махштам магур автатынг мафафанды самай وخيشترا ديماك ومنما فندم السماي مسود ودون جوندي قصدك در كنوي هير ماماتا سرها هاي كدن بلافتا ميفشما ريما اما ميفشما رسوتشتا اندر خجون هي اندر خجون اشتا افديشن هو هير خومفشما رسوت ما اندر خجتشتا فلا يو خاتم احمد الرباس سوا سوغتانا من كان ارخ مجردما يوي سوا إنا ميتانا ماما دو منا راغتي يشاخش سور بعد غنا كنا زور قدر منا سما جون قدر نكنا زور نافتا ماما نوي
вайықыг. Ива мадалта күттер мана хифурт кудвайны автона вайы. Ма күттер забахай қалзагай сарынс юма унафадар юма. Ма хотты тафты мана Ома қомылады яражганы валсыды. қомылады яражгы. Араджима қудыкутын жағын хер психолог тафта жағын комплекс нақауы шари бар зина мидагай қуама шари бар адаймагны раджита афта қудыканам одама хиштер тата удышты комплексны Народома там гашкау. о комплекс фала уаттар шамитуни таудиш и осы комплекс удиш амондима амончину дышты афтанау а бунта бұсы комплексима амончинна узына. Умана мазвықавы парахат, сыдафанды уй зур, еусыйдай, фаришстани, ежардана фаришстани. Дадара хамда. Жағзына кома адаймаган, ерай жон жданы хашам фақық кашсан, камдарын ежарды фақ ақсына, фалы ыргом зырд. Фалараш цinaду. Жағзына нейвод? Алхатна. Жафта қудыкан. Хер куна жағон вот хуждару зани авия кужагон. Вот хуждару зани. Раштаг вайы, ама ахам фажилан тавайы. Ама фалтау кунисы жағай. О, вот хуждару зани. Фалая кужонон. Араджи Раджахам Сауди, ама Ивак актриса автожагы. Мадам, уса актер бажарунди, яхидер хорж налынкар. Мадам майын дублер шканам. Буймаматын салымы актерын яжарда кушы, яжонт амбары. Одмайн сценой ахижанной. Най шумах сценой уйкуар витат, а май кубамбара, салдаража, усы шурат тылфа куршта, зрителей жены, а моя херой дублеры накан, айштат, от усы актеран дартар сарднали, а май шумах асы біркутат, я сард. Аш юйк векштонат мабон на басима, масыш сурун, жахтоной. Актриса мақық вакаштвала, абондар жағзынан, абондарай жағзынан, автогананнай. Актерын сцена уясард. Хер авта қудыкама ана сценая. Най. Дахидара на сцене наунышна? Наунын. Ома авта кужага мод дасард суы. От ватсаган дубайхая конду. Бейнон тамасот, аштай театр. Ерма жағы артыққақ хайдарым бафтауаниш. Од масы узан дасарды. Патсаган мана шывалатима кайкушын. Аттарта шывалат. Шылгой маджи ама мадалты амондны, мондакта уазыш. Патсаган чидармын кутшақта дахиот дайдам куна мафир вашта умахам. Вот там сама баста мажардамасыва. Уйдырмазыш. Дафарн бира рима фала. Ваттар ердін сыппарышты. Жағы қасау ратта одмада фандид ноджидыр. Сонна. Фандид Самай бабироват. О. Раджимын Феликс тарафта жақта. Ердам сыппар фонсқау жағын. Ай, афуалма Феликс, уй фаштаны қашқыз. Уй тарақтар удон фал жағын сыма. Қазары юкана дуа камани. Фанзай магний сыма. Ма жағын. Ай, афуалма. Уй фаштаны қашқын зыштым. Фандыма анамангай разурынам запка. Абуны бума фаштузи. Адамон поэтайны фашта. Бабу учите Руслан. Фицагидар адаймак. Ай нуртак каваздау дога. Цауга балах, цаугарун, омагаска наджилага, ангон даргауи царун. Ев и неман багаваги кутбака начит агас, кутбадара чит ауска, кутбадара чит афарс. Ев и неман варзон хора,
ансувар кутвалагау, вахан арфанин рарвитат на дуйнесканак хуцау. Арфидарот на медастау, вахан фатка, вахан вак, на хуттагута нафала, фитзагидар адаймак. Караджи варзун на хуаса, андар мадзалнин на ес, андар хужина жинтабл на фауджан валахес. Варзун джинада ай сайрактар, ама чифанди гуттаку канан оттарай канан, дазарди варзун джинада ква, вот хуарз гуттаган анаба канан на ес. Ама адан цалима караджи варзунца, вот ма анца адан. Караджи кунабал варзан, караджи кунабал нимаян. Вот та загамах адан набалан. Има бабучти Русландер, иума гаскани фенста амзавка, аймен хабархастак, мазардан, ман кутфандуй аскутзахтайна, хичи зурте не фенста амзавки хужи. Раштан смады жырды мана кажти афтаны. Шайрагдыр сарды ама яра хасан варжон зинат. Уйталы хужону, мад машваллаттан сардым валма. Бинун ты сарды та шайрагдыр сова? Бинун ты та шайрагдыру хатыр канан. Оттыр хатыр. Хатыр. Ма карази куаржай от хатыр дарзу занишода. Уаттыр шайрагдыр варжон зинат. Варжга куна канай каштардар амкайдар. Вот кудай хатыр канзана. Дажардай куа варжон зинат от хатыр канзана. Ерма авто адимакс фандыкары кувай оттыр ақыды кана. Ерватсаган йосы қыттаг хоржбак оттон йомай шараштырдан. Йом тамандыр хужы баканон қыди. Солдыр фафашмон канам канайны жардама фахашам. Давани шахам қыттакты. Ирдабун зив жахтай ома маш валон ракоттон машкая ардам вийив. Кай ракоттон улдыр фашмонна канан уманама ишын фидан. Фидан ниша автома бонна ужаган амая налая канзанан канан. Қалай гыцылныр такады жардама хашыш, не? Хашын уманама о хашын, оттары хашын. Ватсаган қоди о андар хужондар. Мана ярашка уди. Ер шарыштырта самайда. Мудиш вала херей разуруй манафанда. Амафанда. Штей мадами фарстарацынан. Ажа хылсары аха мадаймак сарикат Рима. Да жардин сажага. Фидар кудвон, фидар. Мидагай фидар. Сарды алла фажилан тамдар сатта кудвон. Алхад жардая нафала шарыжон тарива юхат. Кома нафакаша. Кома нафакаша. Амама фанды самай Рима алла фажилан тамдар сарды сатта вай. Хорш фажилан там. Жағам мана шайраг рольмын кураттой колыты Владислава Раштаг. Вот сатта самана мауттан, махисана ин қалдарна уттан. Ама камдар в шармадар коттон. Уманы маям барштон, усы рольмама бирата шахи сатта коттой. Ама жағын махисана афта, аш сатта самана мадан. И усы фажила на қуама удайн фидар, قطخ سعودي أما خصاون تابو مفارشما ودي شاخم بارتنر ميم كورسون بيتارت علىك شاندر أما مبوي فكاشت وتر أفتا فجغنش مبوني أنسوني وجغن خصاو ما بيرا وارشة خصاون تابو بيرا ما وارشة خصاو وياخم فجيلان تاما فجغن هير دارترس كانون فلا تامن هاخم خورجا دي ماغرات سارد آخم خورجا دي ماغي ما كنا باجونغا وين كنا امام يخدا غربازور من امام جهنم دخدا كتر بازر تا اما من فين صندر ويه اما سريكاتري ما ينجغن ابوني فشتمدر خصاو ميما كدوا أما من أخش كد كنا أبو ما كدودي عفتا خصاو جغد
Рима Штарбужнагден абоннам кайрбаста жонанай нар театралон сезондар райдата шмахма репетицита куда навдалон что твой хор жонан фаларашта кай шартай ама кай шака кутай тхай бужнаг. Walдай бужнаг дахи кайраргом кутай катаритарай фажаган аж тангваржан аргум адам мама анахин адам кашемз. Давай там абон сажагану маман вай ахшишгону фадан қалкайна фадан вай тхай. Кот худан зашты, да жарда иннатан хорзинат кот жага, йойдан фаштама вуса хожа кот ждаха. Да мид был хуттан, арго мид был хуттал кот намайой, маса фаша вон намита за кода гурой. Адаман сасинзинат хашиш, да нахашей, да бакаштой, да мид был хуттой, да калашей. Уйдам аждахатам один шафтмауд. Да хорж нахаш, ама да халар жарды ахашт. Катариттар адам кодамбаруй. Йойдан масашт варж. Манантатын гохшаш гону дирадон хат. Фиякушын, фиямбалын, афта шушага янахаш канын, камдар сидарта бажонын. Ама мамкуткашы афта майда абон телевизор макашчитадар хошдар бажыттой. Махта жонам артисткой, актрисой, жарок канагай, нартады бажит там, куда да и маг авто хождар. Амадану это хэштар бужна грима. Шумаха штарбужнаг амзавга маразуру. Табаши. Жагат хусаума алкамандар, яфыды жах жынарх кудва. Самайна ирыштон намашик ануштам фидарай лауа. Самай каразиул ауандам, наутты рух шванта сарой. Самайна алкай хазарадар, шишгарим фандыр тайсагдой. На кабултан шасарт, шафидан, шаны ярджитайва хождар, самай ой жончендар, расшухтар, амаша амонт ва фалдар. Ахам нахаштам, бомбафтау нису алузан, ама йоса амонт не патыдарват. На телевизор макашчитан тама ивхат жагзынан. Абына мажа гуатабуди республика сарджетан жонга ама биратан варжон адаймаг. Сариката Рима. Thank you.